Non malom chiklo ejon jonni angbong kaprek kaprek rat chari asong atum BJP asong along chimit mepin pen chingbedun tanglo. Laso ajok Karbi Anglong arlo opposition party amatsi virkoklo ma pu ansi mathadam ta meme ansetlo. Laso apor ahut kedamtang Chiti niphai isi arni Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Bungalow along BJP along kachingbedun amei pamanpon. Mei along Hamren constituency APHLC kacherapdun atum kadokave bang throknerkep ra sirkep lapen Kopili Amreng pen APHLC pen Congress asong pen bang phlikep kadokave bang pharo isi ra phlikep ra sirkep atum BJP along chepokdun rinti. Alhi sarpo aman pen KAAC CEM Tuliram Ronghang kachetongdun along MLA Bidya Sing Engleng, Agriculture Board Chairman Mohon Tisso pen danglo ke-ongdung atum chetongdun. Mei along APHLC kejapon atum methang alongri kacheraikom nangji kalisi kachingthur asai amo kevan anta khamkhedun thurong pusi Agriculture Board Chairman Mohon Tisso pen mei along thanpon. Din la kakamkhe ni. Kekamkhe a leader pu amat, the opposition leader pu amat, ason tin ta opposition leader pu ke la kali mati. Kam keklem aphan atum theknei mati. Keklem klem aphan atum theknei. Hala si leader pu. Pobeda pulo ke. Sogni school nangdi lo. O lake army atum asumpa ko, Karbipi atum aphan phalang no ek ko. Langrem thai ko, wajoine phrap ko pago. Hala samilang so penang tungdun. Hala pusi CEM Ronghang kaningjepon abangke non pen abangke kadokave ta BJP asong aphan ning kedok ajoine si nangkachingbedunlo apotsi klemrapet lonang lapen APHLC asong atum kejapon kaheno ajok Central Committee atum anta che-odun-et lonang pusi thanpon. Tum ta penang an building tu cherap. Nangtum det kali pini Karbi Anglong penang an atum leaders na cherap. Lasi kachekatdun cheng ke Central Committee kedo APHLC atum Rita Kramsapi, Kong Rongpi atum ason son, dak Langpher akon a-candidate lo atum ta chingridunsi, hala James Hanse atum alongsi cheraplo. Rita Kramsapi ke nangtum chinilo women wing a-secretary lo, Central Committee la ta chingridun. Second abang non chingridun thulo Rajen Timung atum. Hala mane plung yuilo. Lapen third abang ke ilitum along la chiklo jon throk throksi angbong penang APHLC constituency president pen chenglo, Central Committee pen chenglo. Non malom APHLC aron amatsi avelo. Arnivang amatsi BJP along nangchingbedunbomlo. Non malom pardon ron nangkachingbedun ajok non lakh isi ra suri phlikep sose APHLC abangphu bangphi atum BJP along nangchingbedun tanglo puta KAAC CEM Ronghang pen ningjeponthu. Central Committee pen chenglo, lapen ke Mondol Committee pen chenglo, nangtum la local committee an tame pini laso party pen che-o pen, APHLC pen che-o pen, Congress pen che-o pen, itum BJP a-party along nangkedun loksi non ke lakh isi ra suri phlikep ra isi ra tarik ingkoi an ke lakh isi ra suri phlikep. Non ke lakh isi ra suri phlikep ra throksi an nangle. Hajar hajar si arnivang nangdun ma. Lasi laso party along nangdun ele hon sita. Sitang arpum ason, lake nangburpelo hon tu lake. Nohoi, kirtan nangpo nohoi, long nang nangpo. Lasi nangtum jara sa angdeng le, tum ta hemprek pen cheng. News report, KTV News.